So lahelo yo. So nanglitum ta vang-ik nang na. So hello everyone, kardom. Lapen welcome back to my another cooking vlog. So pini cooking recipe ke hedi. So ladak si do ahormu abang la musuri hingchen along hedi. Lasi ladak kopi ma kedo lasi neli nangthan nangcheshare pon-ikpo nanglitum. Nanglangdun-ik nang. Mane ahormu abang hedi la musuri hingchen along si do. Lasi laso recipe si pini neli nangthan nangcheshare pon-ikpo. Lasi kopisi do ma la musuri arlo hedi. So vang-ik non, dak le langdam thu-iklo nang. So lahelo yo. So nanglitum ta vang-ik non lang. Lapen hau lake jo, lake arong lo ke ho. Lapen dak athe doji. Laso athe nanglitum ta chiniji hedi, bonseta anuttin mat ke chini-et-eji, athe neli ta nonsi kechini chenglang jo. Book along ke longbom le hedi, kitab hai along abang ke seta original abang ke theklonglelang, nonsi ke theklonglang. Lapen halaso athe abang ke vo chodet jo. Netum vo choi mane pu marek ta tinte hedi, bonseta abang ke vo kor vangvang detlo, amatsi la musuri hing nangchek le hedi laso apotsi. Lapen labang ke lata adha chohoilo, amatsi thuhoilo hedi, lasi non labang ta. Lasi ladak theni thethom do hedi, akethe la likpon petpetpo. Lapen la chehangjo asi arjulong-ikpo nanglitum, lake dak netum hem athengno field along hedi, sport chengbom student atum hedi. Amatsi chehangjolo, latum asi si arjulongbom hedi. Lapen ne nangthan thelang laso athe amen ke kopilo hedi, zucchini pusi pu, laso athe amen ke hedi. Lapen lake bonghom athelo, actually ke hedi bonghom asonlo, arvo anta hedi, seta labang ke jirji ajat ladak. Era ke-e adim along amatsi hedi pu arjap dunsi athe pathebom ajat hedi. Jirji laso apot ke, laso athe amen ke zucchini tangho. Nanglitum online le search ta longji, laso athe amen hedi. Lapen athe ta lang-ik non jo, ekdom bonghom athe ason thotlo, athak a-color ke hedi bonghom ason thotlo. Athe so lang labang ke seta thuhoilo ma hedi, hala vo kor vang ma hedi. Hala thuhoilo amatsi la nanglikpetlo, labang ke thuthe lang he, bonseta nanglikpetlo. Athe ethevetlo pulote chodordede pu mati di, lasi la athe nelikpetlo. Lapen lang-ik non jo lake. Thuvang, thuvanglo. Lapen labang ke ingdung vok lang mati di, amatsi neli ahu abang tiponpelo, ahu penpenlo, ahu penpen ta chome-pi ale hedi. Neta ketun nai style abang ke chinine detlo, net along search lo, anke laso ateng si neta non tunponpo pulo hedi. So, neli ta nonsi kecholong chenglang. Kethek ta ketheklong chenglang nonsi hedi. So, lasi lale selampon nang ho. Bonghom athe ason thotlo, athe ke hedi seta arlo abang ke angsi dopik, abo hedi dopik, amu abang ke la-an avelang, athe so lang mati di, amatsi amu abang ke avelang. Lapen athe abang lang-ik tha jo. Ekdom bonghom areng ason thot aphik ta do. Lapen labang ke thuthe hedi, bonseta nanglikpetlo, athe ethevet ketun ne dorde mati di, amatsi nanglikpetlo. Lapen zucchini abonghom athe ke hedi, lason dingjor jar ajat, lapu bonglong voi voi ajat kali hedi, dingsor sar ajatlo. Lasi lata non lepon lepo ho. Lapen non do-an ta leptang thailo, lapen cham ta chamtang thailo, non abang ke ketun chengdenglo, lasi tunponpo pulo. Lapen angkur ke dak nangjuidun dunloklo, labang ke lang-ik non. Hormu nangkehejek dunloklo. So ne abang ke bhaji si tunpon-ikpi alo hedi, koson ne ketun ne aniyom abang chinine, bonseta ne abang ke bhaji si tunponpo, jangthu karnu hedi, lasonsi tunponpo pulo. Lasi non pipi ma kejokdun ne aseng ano jok-etlo jo. Harsun ke-er, la paspuron, birik, jo lasonlo pidunpo. Lasi non la tunponbom lang ho. Lapen ne ladak hedi, alu ta pidunde, la zucchini side kipi hedi, la theni anta dorphlulo jo, athe the penang nangdun mati di, so dorphlulo la anta amatsi alu lahai pidunde detlo. Lapen ne dak ke ingti tharmit pidunlo kecheng hedi. Baki mo mosola abang ke mosi pidunpo, so non abang ke ingti tharmit pidunlo, la mix pamepo, anke kupchekpo penang an apor. Lasi non abang ako puthot langthu nang, arji dingklui philo jo. Ahan abang ekdom rophek ason lo. Lapen ahan abang hedi lapuson ingvoi bomlo, alang ason dobom. Dry ajak kalidet lo hedi, lapu abonglang ahan le alang kedo do ason hedi, ketun bom alang dobom ason hedi, lasonsi alang asonsi cheplang bomlo. Lasi la ako kup thuchek lang pulo hedi malomso apor. Lapen non abang ke second time le jo. Lahai non. Alang dosur ajat ahan abang hedi. Lapen non dak harsun hanso ketok tang pidunlo. Lapen birik ta hedi akreng abirik si lason ketok si pidunlo. Athe la birik alap ajat abang padoji pi alo hedi, akemen birik alap hedi. Lasi aduk abirik abang pidundedetlo, powder abang ke lason birik akreng si ketok si pidunlo hedi. So a-color abang palang mesenji pi alo. So lasi lasonsi klem pon bomlo jo. Kosonsi kechomei ma pu hedi, sonsi tun pon bomlo. Lapen ladak ke neli jeera aduk pidun, jeera powder aduk hedi la pidunlo, anke la dhania powder aduk pidunlo. Lapen la non do-an masala ta neli pithailo mati di, lasi penang an apor lapu pachi-up nang, pachemen, pamen pame nang. Lasi penang an apor aphan neli kupchekpo. Ani ke ahan ke ingjir rup ajat mati di. Lasi non 10-15 minute an hedi lapu cover bikokpo. Ingvoi dundelo, ade gas ame ade abang asap pabihoi. Medium flame si biponpo gas ame ade abang. So ahan abang men-et hedi, bonsita kupchekpo. 10-15 minute apar an hedi pamen bom nang. Non abang ke ahan abang menthu-etlo, lasi non abang ke dak harlung alongsi neli thong pon thupo pulo. Lang-iknon jo. Lapen harsun hanso ta hedi neli ketok abang patepte ajat si ketok hedi, mane tokpor por ajat hedi sonsi pidunlo. Lapen hala birik ta akreng si pidun mati di. Amatsi la birik amu akreng lahai hedi lason thekpon longlo, lang mesenlo. So koson ketun ni aniyom bai chininedet hedi, bonsita neli ke lason bhaji si tun ponpo pu alo. Lapen athe chomesen, nanglitum online ta longji, nanglitum Flipkart along tho, Amazon along tho ho, lason along nanglitum online along search noi, zucchini pu, nanglitum long-ikpo, lason e-ik tha. Lasi zucchini recipe neli nangthan nangke-share pon-iklo, hem si kacho-e hedi laso zucchini recipe. Lasi jongsi video abang kelang, mane recipe kelang abang nangtum nangning dok longte please pen like, comment pi-ik tha. Lapen subscribe si kori lang pen subscribe kori tha neli channel along. Lapen hala zucchini athe abang ke di mane bonghom athe ason athe abang ke sita hala a-taste abang hedi, a-taste abang ke bonglang athe, bonglang ahan a-taste ason hedi. Athe abang ke bonghom athe ason sita a-taste abang ke hala bonglang ahan a-taste hedi jo lason, mane alang dosup ajat hedi lason ajatlo ahan abang ke. So koson keselam neli bai chinidetlo, neli abang ke bhaji si selamlo, lapen first time lo non zucchini kecho, lasi nangthan nangke-share pon-ik pulo, lasi share ponlo. To tangte mo next video le ako chetong thik lo tangte. Bye bye.